Ihi akka, ad t-id-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen, ifuk weḥric amenzu n temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer di Ddar Lbayḍa, ass-agi n 6 nuvember 2022, terbeḥ Lmuludya n Lezzayer 1 yiswi ar ulac, d 1 yiswi i d-yewwi Ḥemmudi n terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer di dqiqa tis 31. Urar iɛedda d ayecbaḥ, d adirit, d acu ara d-nini, mazal aṭas n lxedma yettrajun tarbaɛt n la JSK. Donc, 1 yiswi ɣer ulac i Lmuludya, akka d-tettwalim dakini. Tura ad d-nuɣal ɣef anwi d-yekkan, ɣef akkit ayen yeɛnan le match. Donc, tamezwarut, bon, akka d-tettwalim dakini les arbitres d Twabti, Belmari, Belluṭ akked Bekwasa. Donc, ifuk uḥric amenzu, 1 yiswi ɣer ulac i Lmuludya n Lezzayer, meɛna la JSK tezmer ad d-tuɣal, tezmer ad terbeḥ avec un large score deg uḥric wis sin. Ad d-nawi kan ismawen n wid i d-ikecmen, ikcem-d Sidi Ṣaleḥ, wid i d-ikecmen les 11 entrants akken sen-qqaren, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Crayṭiya, Senhaǧi, Ben Zayed, Ḥerrag, Buxencuc, Uqasi, Buɛaliya, Bumecra akked Ben Saḥa. Les remplaçants i d-ihegga Mass Ɛebdelqader Ɛemrani, d Ḥadid, les Bois, Gemrud, Ṭaleḥ, Ɛlili, Watara, Ben Yusef akked Mwaki. Voilà, donc, aḥric amenzu ifuk. Llan wid i d-ikecmen, llan wid akka, les joueurs i d-isekcem Ɛemrani deg uḥric amenzu, imi iwala imahat ɣur-s, imahat yir lɛeb n kra n yimyuraren, ibeddel-iten, ad nwali ismawen-nsen, normalement, tefka-ten-id la communication n la JSK deg uḥric-agi amezwaru. Donc, yekcem-d normalement Gemrud deg umkan n Crayṭiya di dqiqa tis 23 i d-yekcem. Voilà, voilà, Gemrud yessufeɣ, yessekcem-d, amek i s-qqaren, yekcem-d Gemrud, yessufeɣ Crayṭiya. Akken teẓram, Crayṭiya tikkelt iɛeddan yeblisi, ad yili ur yessaweḍ ara ad ibedd mliḥ ɣer temlilit. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef uḥric akini amenzu gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ deg uḥric wis sin, ad d-nawi d acu ara d-yilin, d acu ad wen-id-iniɣ kan, nekkni nettabaɛ-d résultat, ur nesɛi ara lḥeqq ad d-nawi ttṣawer n wiyaḍ. Akken teẓram, la Ligue de football professionnel temneɛ même, temneɛ i trebbuyaɛ ad d-xeddment des lives, axaṭer l'ENTV tesɛa droit exclusif de diffusion. Même les chaînes web yettawin ttṣawer n l'ENTV zemren ad sxellṣen ɣlayet. Donc, nekkni ur nebɣi ara nriski la chaîne-nneɣ ɣef lmatch akini. Nezmer ad d-nawi mbeɛd kra akka n ttṣawer, mais les vidéos, il vaut mieux ne pas s'aventurer, xaṭer nekkni la chaîne-nneɣ mačči kan d lfutbol, mačči kan d la JSK, d aṭas n yeḥricen i f-id-nettawi, ur nebɣi ara nriski la chaîne-nneɣ, ma tcettka l'ENTV ɣef la chaîne yettawin ttṣawer-ines, akka les directs akkit, la chaîne-nni, elle risque d'être, mačči suspendu, ad ten-temḥun complètement. Donc, ur nkeččem ara i tikini. Ɣef waya, d acu, nezmer ad neqqim, ad nwali le match, tzemrem i lweqt-nni, tzemrem ad tessiwlem, ad d-tawim awal yid-neɣ, d acu i twalam deg uḥric amenzu, d acu i tettwalim di le match. Le match atan yettɛedday-d di TV4, nekkni nettwali-t ar TV4, télévision tmaziɣt. Donc, tzemrem ad twalim, en même temps ad d-tinim ṛṛay-nwen, amek i twalam, d acu, amek i yuraren yimyuraren n la JSK, ma iɛǧeb-awen kra, neɣ d acu i ixuṣṣen tarbaɛt-akini. Voilà, ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nili en direct, mais en même temps ad nettabaɛ la deuxième mi-temps, di dqiqa tamezwarut arma d dqiqa taneggarut, ad d-neqqim yid-wen, ad d-nawi d acu ara d-yilin deg uḥric wis sin, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ deg uḥric wis sin. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ i timlilit akka kra n ddqayeq kan, ad d-nuɣal ɣer uḥric wis sin, aḥric wis sin, la deuxième mi-temps, temlilit akini gar Lmuludya n Lezzayer akked la JSK. Qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ. Tura nkupi direct, ad d-nuɣal direct nniḍen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-teqqimem yid-neɣ, en même temps ad nwali le match, ad nwali d acu ara d-yilin di le match akini. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ. Aql-i ttɛawadeɣ-d, rennuɣ-d. Voilà. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ar tufat, à tout de suite, à tout de suite, ad nuɣal pour la deuxième mi-temps. Tanemmirt-nwen.